Przemierzasz, mój rodaku, ten nasz kraj. Widzisz miasta, widzisz łąki, leśny gaj. Zastanawiasz się, co będzie, kto odwróci się napięcie, a kto rękę da. Ciężka praca daje plony, to ma sens. Ziemia karmi, ziemia odda każdy kęs. Polski rolnik, dobry rolnik, tutaj kombajn, a tam ciągnik, praca w Każdy rolnik to król żyta, bo z miłości do koryta posiejemy i zbierzemy złoty plon. Na bok smutki, na bok troski.